Bibimbap. Azam YouTube dia. Oh. Only ice cream na. Ice cream tu ni da. Drinks kummei. Tu ya. Drinks kummei zang thu da. Soft drink kummei, no? Che hei table khou tu la kham tu, please. Kati lum hei ko lagang du ko. Ya, din ko lagang du, ko lagang du. Kati lagang ti a. Lum si nga ko. Ngam di zau ti da. Babum ta. Ai keng sa tu zau ti da, tabui tabui tu tu ni da kala na. Ai tu tu loi tu ti. Ang tu tu loi ti. Watermelon loi tu la tu ni ya. Ai, zang zi ai so. Mojito. I want like watermelon like sip on the beach. Cocktail na. Zang ni no nang chu ri ri. Lighting khou direct kai ram. Banana cake na. Cake na ni, cake ni. Drinks tu hei ta ni, cold drinks ni. Ba. Amei as. Tu, tu ni ma tu. I just, I want this one, lime soda. Ni. Dai ni khe su bom si. Lime soda la ni. Na thai tala ni yo. Ha, ni pai. Na thai tala ni ya, watermelon. Na ho, Miss. Miss Sung. Miss Sung, zan, zan dui kadi zan ni bo. So. Rang ai kya overeating, sai kya overeating. Nang zan tu si tu na. Last night was so so. Chang dui, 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 dui. Kha zang the. Cold drink kha. Ani mojito kha zang na. Lemon, mint tu nai ni. Lime soda. Soda, soda ri gai the. Soda ri gai. Dai shooting khou kang o. Chu, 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 chu. Pu the, pu the. No problem. Bang wi tham pu. Pu de ni. Cheese cake ko banana. Cake tu banana cake. Cake tu ko malai ya ba. Cheese nai bo. Cheese cake nai bo. Cake, cake, cheese, cheese. Oi, oi. Nang wa, cheese cake na. Oi, oi. Banana cake nai. Banana cake. Banana cake na. No thi na si kung go. Kane, watermelon mojito ama kane. Watermelon mojito ama. Aduga lime soda ko. Sweetened, salted. Salted. Hei bibimbap kha tai gum ha. Salted lai. Dai ngai bung no. I don't want that. Salted lime soda ko nang tu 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 ba. Acha strawberry milkshake. Strawberry milkshake. Ano? Virgin mojito. Strawberry shake ni. Asa sa ma. Welcome to. Welcome to. Let's go. Sa tu tham ti. One, two. Bye. Chicken ba? Chicken and mushroom. Amei ding bam mei kak tui zang thau o. Instagram da thau mei ma. Ai ma. Ani ma. Ba wai ma ma. Pack sw thu ta. Hong tu. Tui a. Ai. What's this? Duda. Tui tu. Puat nam rau ra. Tung ngam mak kha. Kani tang ga mana. Pokta de so tan da. Mei ta 80 de. Lakri, lakri. La tha la nu na. La tha la nu na. Kuak na. Kheng a. Zing ki. Tani tha. Hei, tu dam ki he, ba po. French fry khou tu ngam mu za. Tu kai dang ni pi ba di da. Nam da dang ni pi ba da. Cham di. Ngai ngam ding kha surrender. Restaurant ta neng tu la tham ni. Ta ta mong kum ram ni. Mei ding tho ko ni ha ta ding kare. Di ni nai. Khabang dau. Ai kum na ni la thau ko. Sa lang ai nunc lang da na. Instagram ko ken da status ti na ha ma ding the. Close friend ta na di ha tu na. Sw bam ngam na friend ni ra ba. Da ka tam. Da ka tam da. Sa kha ni ni na. Sa ngiam tan ni ki ka ho. Pui na zang WhatsApp ken nu ni. Ko nu ma kha. Mai tha tha na. Na Hei de, hei fan tu ning de. Select tu na. Kum kap se. Tungam pra khe tu, tungam tu di. Hui tu duang nu. Ning ti da. Asam se ui bang ka. Anu khang thu bam seng yang ma. Anu tu ga ya. Asla bam ni. Tada. Safe to go, safe.